Halo YouTube, kembali lagi di channel Budak Ponti. Kali ini saya nak unboxing nih yang saya beli di ini Tokopedia. Nih nama tokonya Toko Heli. Nah, yuk kita unboxing sama-sama. Ini saya buka ya. Saya buka nih. Nah, ini stiker dari apa? Dari penjual toko tempat saya beli nih. Dapat dua stikernya. Ini. Nah, ini benda ya nih yang saya beli. TBS Tangga 2 Pro yang versi berapa nih ya? Kenapa saya nak beli ini nih? Saya nih mau coba ya main drone FPV. Ini katanya bagus nih remote ini nih. Apa sih yang saya beli ya? Ini modul untuk ini nih. Kata sih, merek apa nih ya? Modul pemula nih. Ini eksternal modulnya nih. S-Tangga 2. Dapat stiker. Mantap stikernya. Wih, dapat ini cuy. Case. Mantap guys. Oh, jadi isi dalam kotaknya dapat ini stiker. Ini benda nih. Wih, dapat ini coy. Kantongan kunci. Benda nih. Apa nih? Per lah ya. Dapat baut. Apa ge? Kamu dapat baut guys. Sama kunci elo. Ini buat baut ini nih. Gantungannya. Udah habis dah isi ya. Nah, inilah benda yang ditunggu-tunggu nih. Nah, tak dapat kabel ya. Remote ini.
dah ini IC ni tak ada lagi dah. Nah ini saya beli inian sekali nih katanya nih. Saya unboxing lah nih. Ini katanya isi agak murah nih. Nah ini modul ER4, kata sih udah multi protokol nih, jadi bisa lah buat drone-drone yang kecil. Mereknya ER4 LED. Ini ya, tak dapat kabel ya. Coba kita hidupkan. Welcome to Tango 2. Switch warning. Tango 2. Ini kita nanti coba nerbangkan ini ya. Nih. Nanti kita coba nerbangkan ini ya. Nanti pakai model ini ya. Ini kata sih kalau ini langsung ini sih tak connect, beda frekuensi ya. Type-C. Cuman tidak dapat kabel ya beli ini ya. Oh, jadi ini baut yang ini nih. Jadi sangkut di sini nih. Bahan sih bagus sih. Ini sih bukan, malah saya ada pesan gak nih jumper tilet kemarin tuh. Cuma rusak. Tombol kayak stuck. Jadi saya klaim dan akhirnya beli ini agak lah nih. TBS Tango 2. Kata sih bagus buat pemula main drone ini, drone FPV. Oh, jadi ini di sini nih. Sayang tidak dapat strap ya. Kok dapat strap nih lebih bagus aja. Oh, jadi ini kunci. Sama enggak ya? Kunci ya. Ini kunci L-nya. Malah beda pula. Masih tali ini strap ya. Yang dapat ini ya dia. Drone pemula. Mantap ya nih. Oh, gini ya nih, keren nggak ya?
Nah, sekian dulu ya unboxing dari saya.